Tini chwng Bogabil VC ni under o Laitra para o chwng phaikha. Takhuk Surendra Debbarma, bo sal kolokma cancer rog bai bemar manjak, nogo kwlaijak. Bo tabswk jora government ni kunu sahajyo maya kho. Kwbangma thaio thangwi bo hospital naijakha, doctor rok bai naijakha, hospital o thangwi, even ni ingko o thangwi, Manipur ni ingko o thangwi bo naijakha, Silchar o naijakha. Hwnkhe kai bini ingko mani, tei bo tabuk chemo nai tongo, belai khe sori, nukhung belai khe choli maya. Hwnkhe kai ang kha khlaio, government ni torof theke bono ekta kisu chwng khainani chaitogwi tongo, ebong best suggestion ang bono sakha je Shillong ni NEIGRIHMS o thangwi waisa naijagwi naidi, kwbangma borok thangwi aro hamwi phaikha. Hwnkhe kai bini mo jeta wngkha mani tabuk kisa wngkha drop. Hwnkhe kai ang kha khlaio, kaham khe therapy rok rikha hwnkhe kai ba chemo rikha hwnkhe bini o rugi bo datino hamwi thangani kwbangma no amtwi hamani mari bo tongo. Hwnkhe kai kha khlaio, ang niji bo chubanai, sorkari chubachu bo bono ang nai rinani bebosta khlainai. Bini tini dorgasto twlangkha, bini dorgasto swijak kwrwi bai. Hwnkhe ang kha khlaio, bo better treatment ni bagwi chwng jotono chwng chubachu khlainai, wananani kunu kok kwrwi, bwkha kwrak khai tongthun, chwng abono kha khlaio, bo hamwi thangnai.